Maen nhw'n gweud ydyn nhw bod gwartheg yn perfformio'n well wrth wrando ar gerddoriaeth. Maen nhw'n ymlacio'n un peth ac mae hynny wrth gwrs yn arwen at gynhyrchu mwy o lath o safon. Ac mae'r fiches yma ar fferm Clyn Coch ger Cwrtnewydd yn un enghraifft lle mae hynny wedi brofi yn hollol wir. Godro'r fuwch gan y band Newshan, grwp teuluol a thri aelod o'r band, Eilir, Bryn a Meleri, wedi ei magu yma ar fferm Clyn Coch gyda'i rhieni, Bessie a Paul Williams. Ac mae cerddoriaeth wedi dod yn ganolbwynt i bob aelod o'r teulu yma bellach. Wel, Paul, ym mhob parlwr Godro, wy wedi bod ynddo fe erioed, mae yna rhyw fath o sŵn cerddoriaeth. Ynddo fe. Ydy hwnna wir amdanoch chi fan hyn yng Nghlyn Coch? O, di. Yn wir iawn. Yn fusol fan hyn i ni'n recordo llath. Yeah. A cyn y diwrnod na, neu'r noswedd cyn ni, wel, i ni gyd yn canu ma flat out i cael well record. Ona fyddai'n hafo hyd, a'i ddeth lawr a gwnaid i fi. La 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 la. O, ni gyd yn licio canu yma a gwrando ar fiwsig yn dweud. A i ni yma yn y shed ble mae'r gwartheg Godro yn cael ei cadw. Faint o wartheg sydd â chi yn y shed mae'r hyn o bryn arte? O, mae rhyw 170 o wartheg mewn yn y shed yma gyd yn dweud. Yeah. Ie, rhyw 135 sy'n Godro yma yn awr, ond bydd yna un ymlaen i rhyw 100 neu arte. A biches, Wallace Wood yw enw'r biches. Yeah. O ble mae hwnna'n dod e? O Allt Wallis. A reit, ie. Dylan Allt Wallis nath yn ad a mam i Cwrtnewydd fan hyn a o fyny dath yr prefix Wallace Wood wedyn. Ac wrth gwrs, chi wedi cael tipyn o lwyddiant ar hyd y blynyddodd gyda'r biches hefyd, ynddo fe? Do, wel, ni wedi ennill yr inspection nawr os rhyw 7 mlynedd yn olynol. Gyda yr NMR, Cynbeithas Cofnodi Llath Genedlaethol yw wedyn efo. Ie, ie. A wedyn ennill yr leni nawr yn allon i'r progeny o Braidael Goldwyn Trisiedi mas o un darw, ynddo fe. Mae hwnna siwr yn dod a thipyn o falchder. Ych chi siwr o fod yn dwi? Wel, oeddi. I ni'n trial yn gorau yma, a trwy bod ni'n trial dy orau, wel, mae rhywbeth dat i ddangos yn efo rhyw lwyddiant nhw, ynddo fe. Yn ogystal â'r gwartheg, mae'r teulu hefyd wedi profi llwyddiant ym myd o dofednod, ac mae Paul yn un o brif stiwardiad yr adran honno yn y sioe frenhinol ers blynyddodd. Ond y da Godro yn amlwg sydd wrth bodd Bryn. Bryn, siw mae'n mynd y ti? Dyna yr lawr ar wal yna. A ti edrych yn fisi iawn, ti wedi bod yn bwydo beth yw'r ein trisiedi blwydd y ti? Ie, trisiedi blwydd yw'r ein nawr. Ie, faint yw'r ein sydd ydych chi'n ei? O, mae sôn rhyw, wel, 80 i gyd o'r pethau bach yma, so yeah. Rhaen o'r dyfodol. Ie, yeah, hollol. A ti yw dyfodol y ffarma, ti a dy dad, yeah. Sy'n ma'n gyfrifol am y gwaith i gyd nawr. Beth yw patrwm y dydd i ti fel arfer te? Ti'n well, codi'n gynnar iawn yn bore i odro? Codi yn bore i odro yna, a bwydo'r gwartheg yma godro. I ni'n gwybod hefyd dy fod ti yn y band, Newshan. Wel, beth yw dy rôl di o fewn y band te? Wel, ar y gitar fas i'w wneud a canu, trial. Trial. Siw mae hwnna ti'n mod yn cyd-fynd gyda gwaith y ffarm pan mae angen godro nhw'n os? Ti'n bod dibynnu ar hyn fwy wedyn, rwyt ti? Wel, ia. Lwcus o mam den. Dy fam yn mam yn dymiwn mewn un, a godro'r gwartheg yn lle ni. Wyt ti ddim wedi eisiau mynd lawr y llwybr o bod yn rhyw rock star llawn amser a gadael y gwaith ffarmo i fod? Fy nyn mae'n ngalon ni, so where's the co? Ac wrth edrych i'r dyfodol, mae'r teulu wedi buddsoddi cryn dipyn yn y fferm yn ddiweddar. Eilir, sa'r cod y tu wrth dy waith wedi gadael y ffarm a bellach, ond be ddys ti nôl yma'n gyfnod i helpu i godi'r shed yma? Faint o broses oedd i, achos mae'n wompen o shed? A tipyn amser, dim ond asio blwyddyn anner i wneud i gyd yna fe. Oedd yna lot o waith o'r ceibo mas i cael y llwydd cyntaf goncrit mewn, achos o'n i heb wneud y job o blaen. So, ond dath hitha da, cael help da lot o foes, a dim ond oedd yn gwd. Be sy'n mor arbennig am y shed yma, te oedd ti'n gwneud? Wel, mae'r shed yn hollol gaedig, a sy'n adar yn gallu mewn ddi i fyta'r bwyd, a sy'n mynd anifel yn gallu mewn yn y nos, a mae digon uchder yn ni wedyn ni bod digon o ventilation yn ni bod dim eisiau agor y drwsau.
mae ar slats, so mae'r slurry gyd yma lawr mewn i'r system wedyn. Sym dŵr glaw yn mynd mewn y ben y slurry, so mae hwnna'n good plus erbyn y geia. Sym sy'n mynd mas y slurry yn amser y geia, mae digon o stori gael na i ddala fe i'r haf. A mae jyst yn rhwydd fel i, sy'n mynd sgripo na di byd. Wyt ti wrth gwrs hefyd yn rhan o'r band Newshan. Siwr profiad yw i cael bod yn rhan o'r grŵp na? Mae eitha dar y degau. Yeah. Mae'n good experience, sy'n gwir. Siwr deimlad yw i cael cydweithio gyda dy frawd a dy war yn y grŵp? Very good, gwir gwrtho ti. Heblaw pam ni'n gwmpa mas. Yeah, oeddi hwnna digwydd yn aml? Sym dal. Pwy yw'r bos yn y grŵp dy? Meleri siod, dyn ni'n meddwl. Yeah, easy mwy all swnllid, no? Chi'n cyfo gwrando ar y menwod? O, dyn. Dim ware. Meleri, y plentyn ifanca yn y teulu. Mae'n anodd. Oeddi anodd? Paison. Fi wedi cael yn rhin seis na erioed, ti'n gwbod. Na. Mae fe'n gret. Mae'r bois yn edrych ar ôl fi. Na, mae'n warteg. Mae'n dda iawn. Chi yn yr grŵp Newshan gyda'ch gilydd, pryd a ble ddechreuodd yr holl beth yna de? Wel, Bryn ddechreuodd e yn Clwb Ffermio'r Ifanc Ponsian de, rhyw 10 mlynedd mwy na ni nawr yn ôl. A jyst sôn bod eisiau gwneud rhywbeth yna fe. Oedd Eilir na Bryn ddim yn gallu chwarae offeryn. Nath Bryn ddysgu chwarae'r bass, Eilir ddysgu chwarae'r drums, o'n i'n gallu chwarae'r piano ty beth, a tri o'n i'n gallu canu. Keith wedyn, oedd e hefyd yn Clwb Ponsian, oedd e'n gallu chwarae gitar. A ers ni wedi cael brawd yng nghariad i mewn hefyd i chwarae gitar a canu hefyd. So ni'n bimp i gyd nawr, mae'n mynd yn gwed, ydy. Ie, achos ych chi'n teithio i bob cwr o'r wlad yn perfformio fel petai, ydych chi? Oedyn, ond yn fwyaf yn sir Ceredigion i ni fwyaf. Ti'n modd sioeau haf, sioeau maethyddol, priodasau yn enwedig. A gigs bach i godi arian wedyn ni hefyd. O'n afyddai'n haf o hyd, a'i sterf lawr a gwnaid i fi. Chos ych chi'n deulu cerddorol, mae dy dad yn adnabyddus ledle Cymru am ei ganu hefyd. Fi oedd e'n ddylanwad arnoch chi fel plant o'n y gerddoriaeth? O, do. Bob man o'n i'n mynd, teap dad oedd yn y car, a ni gyd yn carnu harmoniau i Paul Williams. Number one fans Paul Williams o'ch chi? Gyda'r teulu cyfan yn ffermio ac yn canu hefyd, mae'n rhaid cael un aelod o'r teulu sy'n barod i gadw trefen ar bawb. Ac yn achos y teulu yma, wel, Bessie, Graig Paul yw honno. Wodych chi'n helpu mas dar boes yma llwaith? Wel, o dŵ. Ond o tipyn fach a gwed y gwir. Pa fath o bethau chi'n dioddol yn ei wedyn? Godro. A bwydo'r ffos. A bwydo chi? A pregethu arno ni, boes. Yeah. A mae'r plant gyda chi nawr, y tri o'n nhw wedi torri cwys i hunain yn ei meisydd hynny. Mae'n siŵr bod chi'n yn falch iawn o'i gweld nhw'n wneud hynny. O, dwi'n onis bod pob un yn mynd ar wcina'n yna fe, i wneud beth mae'n moyn. Fywch na i gael Llambola odro.